Helo, a chroeso i'r ail fideo yn ein cyfres Catalysis. Y tro diwethaf, gwnaethon ymdrin y sut mae catalyddion a chyfraddau a dweithiau'n gweithio. Yn y fideo hwn, byddwn yn ymdrin ar gwahanol fathau o gatalyddion sy'n bodoli. Yn gyntaf, beth am atgoffau hunain beth yw catalydd? Mae catalydd yn rhywbeth sy'n gwneud i adwaith cemegol ddigwydd, yn gyflymach, heb ei newid ei hun. Prif nod catalydd yw cynyddu cyfradd yr adwaith. Mae tri math gwahanol o gatalyddion y byddwn yn edrych arnynt yn y fideo hwn. Mae'r math cyntaf yn gatalydd homogenaidd. Bydd y math hwn o gatalydd yn bodoli yn yr un cyfnod ar adweithyddion, megis solid a solid, neu hylif a hylif, neu nwy a nwy, ac yn aml dyma'r math o gatalydd sy'n cael ei ymchwilio amlaf. Un enghraifft o adwaith sy'n defnyddio catalydd unffurf yw broses o greu biodiesel, sy'n danwydd amgen y greu o blanhigion. Yr enw technegol ar gyfer yr adwaith hwn yw trawsesteryleiddio. Mae asid neu ion hydrogen yn unig yn gweithredu fel catalydd i helpu'r cymegau adweithydd ffurfio'r biodiesel yn llawer cyflymach. Gadewch i ni edrych ar y mecanwaith ymateb. Mae moleciwl esen adweithio ag asid sy'n gwahanu'r bond ocsigen carbon. Yna, caiff y canolraddol gwenedig hwn ei adweithio â moleciwl alcohol i greu canolradd yn straen mawr. Yna, mae'r canolraddol hwn yn adweithio'n gyflym iawn i ryddhau ac adfywio'r asid a ffurfio bond ester ac alcohol newydd sy'n rhyddhau'r straen o canolraddol. Mae hyn yn ei galluogi i gyfnewid cydwyni hydrocarbon a reoli hyd y cydwyni hyn i'w defnyddio fel tanwydd. Gallwn weld bod angen yr asid er mwyn i'r adwaith ddigwydd, ond mae'n cael ei adfywio yn ystod yr adwaith gan wneud yr asid yn gatalydd, ac fel y mae'r holl adweithyddion a chatalyddion yn y cyfnod hylifol, felly mae'n gatalydd unffurf. Mae'r broses hon yn helpu i gynhyrchu mathau newydd hyn o danwydd, fel bod y byd yn dibynnu llai ar danwydd ffosil. Mae'r ail fath yn gatalydd heterogenaidd, lle mae'r catalydd yn bodoli mewn cyfnod gwahanol i'r adweithyddion, megis solid a hylif, neu solid a nwy, neu hylif a nwy, sy'n aml yn fwy cymhleth. Un enghraifft o adwaith a ddefnyddiodd gatalydd heterogenaidd yw synthesis ammonia, lle mae ion solid yn gweithredu fel catalydd. Mae'r nitrogen yn adweithio â hydrogen ar wyneb catalydd ion i greu ammonia. Mae'r adweithyddion nitrogen a hydrogen a'r cynnyrch mewn cyfnod nwy, ac mae'r catalydd haearn mewn cyfnod cadarn, ac felly mae'n gatalydd heterogenaidd. Mae'r broses hon yn adwaith pwysig iawn gan ei bod yn gyfrifol am fwydo hanner poblogaeth y byd. Hebddo, ni fyddai gan ffermydd y byd ddigon o wrtaith i dyfu'r cnydau sy'n ein bwydo i gyd. Y math olaf o gatalydd y byddwn yn edrych arno yw catalydd biolegol sef ensymau. Yn ei hanfod, proteinau yw ensymau sy'n cyflymu adweithau cymegol o fewn celloedd. Maent yn gatalyddion ditholus iawn, sydd ag ychydig o swyddogaethau, yr un yn unig. Maent yn gweithio mewn organebau i gynnal gweithgareddau bywyd. Mae llawer o wahanol fathau o ensymau sydd i'w gweld yn ein cyrff. Mae un enghraifft yn eich ceg. Mae amylase yn ensym sy'n helpu dorri starch o carbohydradau i moleciwlau siwgr llai, y gallai corff ei ensugno a'i defnyddio ar gyfer ynni. Heb yr ensain hwn, ni fyddech eich corff yn gallu treulio rai bwydydd mor hawdd. Yn y fideo hwn, gwnaethon ymdrin â tri phrif fath o gatalyddion. Yn ein fideo nesaf, yn fideo olaf, byddwn yn ymdrin â rai enghreifftiau cwl o gatalyddion a defnyddir yn y byd go iawn. Edrychaf ymlaen at eich gweld chi tro nesaf. Hwyl am y tro.